可以讲他要吃的，我就说，那你等在小孩上班，他当时没有觉得跟jalan mau jalannya Yamingsan guys, turun, kita mau campback ya, turun. Jalannya menurun, pegunungan, maklum. Tuh lihat tuh, di sana tebing yang sangat curam banget. Wow, hutan-hutan, ini hutan belantara guys. Itu bunga sangat beracun tahu. Itu bunga yang sangat beracun. Di sini juga tuh. Itu bunga yang sangat beracun guys. Tuh lihat pegunungan berkabut. Air terjun. Kasihan dia. Berenang di panik. Ada video, ada di YouTube.